Oi, nokar chingthip ta. Arnisi jang phuli phula arve lo la. Singjam ke nangpalong thek kangthek lo. Oi, hala dani korpo vang ma, hem pen kesai kangda damji pusi kevang ti. Oh, vang tema, sai neng ta dun loing ma pu amat. Hadak ke ho, thengsi kepathu. College dun noi parjuje laso korpo, sai neng ta dun ting ai lo. Kopine aning kehang ason kachenamji thedung do mene le. Neke neng ta dun loing ma pu amat toi pondet lo jo. Do ke doji mene ong, sita nelitum ta pi ponbom lo ti. Laso nangliphu hor kejun thekpo ajoine po la. Ove pen sai neng ta dunde hem dokok pu kangchek arong dopik le. Philipi. Bangphu ta pasi mu nangkok lo. Kechokche ke phu le kechokche kali. Kechokche ke hor le Philipi. Hala hor si kaningje le. Amat la phuso abang ta ning e-oi amat. Dak tangka nangri dun aphan vangjui lapuson lo bon di. To, nang kopine chingki alamthe do te, chingki pon tha. Hapusi do ya ho. Kachingki ponji alamthe ke nangpangda dun longle lo pulo ti ong chepondetpo. Mo nang ingda dunbom te abe do-ik kokpo ong lasi chepondetpo mo class dun seledetpo kalite. Oi to Philipi, nanglitum alangli ning keme aling lo. Pondet non jongsi kroi pulote. Oi to ong ante damthu la. Oh, singjam ta therak thu meme oh, bang lo chingki dun ta. Ba, korpo. Nang la-an thengthum thek pu ne pini si nangchini lang. Kopi akam lo te pi nang dak anap kevang ning ke. Thek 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 ne sai lo. Lam ningje ori no nangphan lahai asai klem tha pu nang toite le hem ta nang da. Tangka ke nangkok ke te pi ante ho. Tangka aphan tin ta. Sai nangklem lo ke. Ne ik ta ko-an si tangka ke-oi nangpidet la. Nang ik nangpi nangpipe lahai alam pong le nang ne hem ta nang da pina pen class dun ver ning chini lo bo. Kosonsi hem nangkedun lang. Pini apharman tangka longde pule. Ibela klem hoi ke tangka longdeji ke ho. Konor ne si hajira dor ke 200 lo mate 300 lo ne nangpidetji da dana. Da. Pulang ante ho. Nang nangpidet ta. Mo anang pipondet pulo. Da da nang te tipi. Oi, lahai arphek nanglang papi, sonde nang tangka long nang mati ho. Non ke arni nang ta hor kejun, hor hem apiso aso, hor hem ajirpo ajirpi ne lang jun ta pinso ke. Amo nang be nombor pano laso pinso tang men do thun pen lo. Oi, pi. Yo. Yo. Avedet lo la nangpapleng un tha ho. Hem arlo ta ri lap lo la hem kom ta ri thai lo ho. Konat nang matum joi ke. Ho, nangpapleng tha ho. Hula nang kebi ver lo bong phang ta ne kiri dam lo avedet lo. Ho. Nangpapleng chom tha ho. Ko-ansi kapapleng are nang la, nang methang ahor karaki si kaling lang cholo bo. Bah, Nang ta, hala ke hong hor chot mati. Non ke nang kachinghon pen hedi, nang kedeng pen nang ketun ketang hor nangpapleng chot ha ho. Ave, ave, ave ta avelo. Ili ke la hajira chongdak chot pen sangprot chonampo, kedo-an kave ahor ta konat next step un thulam tilo. Anut kaprek kejun alim mati sarpi. Nang kedang ahor ke. Ne si kejun mati ho, nang lavar boi he, nang lavar samar he. Ne si kejun jun mati. Asang ta ha, nang bom he. Nang pidun bomlo mati poisa ta ho. Ave ta avelo, ne samar boi no, ne lavar boi no, ave ta avelo. Oh, ne. Lam sam nang ke adu thekthe di. Nening chinang lang. Ne la ajaru me thordun mano. Mana? Nang kok chong ko. Ave pu ne pamo pen ne kaningje nang arjulong den ma, nang nobut ong katha do ma. Are, lam patu thek ulang ma la jo. Oi. Nang ri arjang na bitu ho, ave te konat pen si nang pi thek lang ma. Ba ong, nanglitum ke pus dong dokok ma. Nanglitum ke cholongle ahim si kedang lilo bo. Dangver nangnelo ong, nanglitum ta cholongle ahim ke. Oh, nangli bo, besang ho bo. Nangli ta bihek pen la moral science pu subject charlile bon di. Charli. Charlile kali. 50 pen ke 49 ke longdun. Oh, okay. Ante, nangli arju tha. Kosonsi bang hem kachobhong along, inghap pen kardik dun ra kelang dun ra helo nangli. Lason ne moral science along tokte bo. To ante, neliphan eson alam thaktha. Nangli hor aki-et pen, nangli hem asor nangkachetheng, nangli so nangchetheng, nangli korte, nangli ingjir nangchetheng ke, moral science along tok ang ma ante. Neli thengthe ke, neli hor si chohang choje, nato ne ahar lung ta sonom si dolo ho. Oh, nangli hor si kenangji pu bo. Neli along nangdunnon, ne ke hor nanglong pitheklo, hala hor akap chevar nangdunnon. Pini nangli neli along nangchikidun thekji kalilo bo. Nang hor aki tang-et nangdele. Choklo to. Damlang te. Choklo. Neli ta nang along nangchikidun thekthelo. Lapen, nangli along hor ta nangjundundelo. Nang joine pen lo lahai ke, nang le hor nangpiphir asonte ne pen junlong-etpo. Ha bang la johor, kechobhong nangthen longloklo. Ne si kechokchelo, morning sam dangpo, untik chembang chitu le jun arelo. Are, ase chupa the thulang ta. Nang jundundelo, nang kedang hor e. Ha dang re ra noi, ha bang hem chohang dam rongpo. La hor ana lo lahai apni ki ketangte lahai ding bang paklop paphap ya mek un chichalondelo. Oh, Miss. Nang kenali thuya lo po. Di kita itu po dete ha. A student akan teacher chomhang nang sisat puke nang lom dalang kiri, dak dak chithum sinang. Oh, Miss. Pini nang ne bong atum aphan lo than nangnelo bo. Nang lo than rong pulote ne bong atum aphan kam chotoi longledet pu. Nanglitum nang nekhang aling lo, nanglitum nang chohang nang chopha pensi neli kevang chot le. Nanglitum nang chothan nangnelo pulote neli kethan nangdetpo, damphitpo. Oi, oi, Miss, senlo Miss. Ako irui ba vang ke tha. Kam chotoi nang, de. Nangli nang thakthan te, ne laso suhan lo pecharli re, tangka ke vai vara re. Anke joi nang chodun chotchot. Oi, ne sai chotoi longle pulote koson mati Miss. Ale ke mo nangsi chini ko, chok la nangli son rong hor pajun re no, dom sa pachi chot ra. Chok nang te ne dam chek la. Oi, to Miss to. Miss ta, neli aso to. Neli ke pilo, sarmar re kamsa chi isi po, longpen chi isi po. Huh? Ba, sarbura, nang kethek thupik he, lo kethan kan hana ta hap thum thu jui. Bai, sarpi nang ta plung jui jite. Itum hem pen tangka ke-oi pon lo la, ne hor jun aphan tangka avedetlo. Mesenlo nang kamatha ke, la nang pen kipi atum aphan palu nang pajok lu nang pulo bo nang so. To, cholo he. La non irui dak isi ke sai chotoi lang pulo. Mo arui pen lo ta pathan thu nang, chok bo. Ha nang hang lo, chiplang ling chiplang lo. Oh. Ong bo jo. Moral science kethek nai abang lo bo nangli ke. Nangli ke moral science kapohe thu longlo bo. Thek thu lo ma pima, ong hai nangli ke. Malo. Mesang huma. Kaporhe lut ko ho. Hem ta mon-edet laso. Ta hem nangpon tha da. Moral science porhe tha o nangli ke. Porhe chet tha. Male na o. Neli dam lang o de. Ai, tema. Hem ta lason. Rong ta lason. Therak thurap peme laso ne-ik pen la jo. Ai, anta kopula ne-ik nang dari ho. Koson ne-ik nangpi rong si ho nangtum ta. Dah ho, damang ko-ik.